Akiba, émo wi a sikôlô ékang bi va yen mam menyi. Bi va yen ane ba lere ñu, ényi ba lere verset na présentation. Me ne moan ntum, ma so afan metam abong si ôwel ntem. Me ne moan ésap dzam ntôô mongô Décembre. Me too asiman. Boyo, ane ba wi. Éfônane bèè bi va yen ateria ou bien atarga, le commencement. Bi va yen ane boan bekang ba dzô ane ényi é nge téban. Bi ve tsiè ane éyong a nge zagha bo a kuiñ a nge se sughlane a bo abe zama. Ane dzam naa a nge ñe ényi a ze kuiñ a bo moan ôngôô, a bo moan ékang. Édi lal bi va yen é kalare Nzame amu ma yem naa a Bible da dzô naa kalare Nzame a ne Coran, a ne la Bible, a ne la Torah naa a seme bo. Ve bi va dzô naa kalare Nzame a ne é mam Nzame émién a nge tem éyong éñe é nge sum. Moan mbôt, élé, élokh, ôchiñ, akok, ndzim, nkôô, ase a ne kalare Nzame. Ane bi va bera yen éfus si éfus ñi, bi va yen amem mam mi yebe quelques notions religieuses. Amem mam mi yebe éne bi va yen va na la Bible dans un kalare Nzame wa yen dzô nteng bengang a yen mintsilan bengang be nge mana a tsili. Bi va yen ane ba luè Tara, é dzôm ba luè Ewa, é dzôm ba luè Awu, Abé, Awômô. Bi va yen é dzôm ba luè Abé ya Adzeme. Bi va yen é dzôm ba luè Mbala, mbôt ba luè é dzôm ba luè ékoan bisesang. Éyong na yen mam mesese meté a sikôlô ékang émo wi. Kôta naa minyebe émi mi ve tsiè abong émo wi sikôlô ékang. Éyong be ye ve so a tsiè, be ye bele tsiè é mam ayong ékang é nge so da bo. Za aval é mam betsida nge ki faa za aval mam betara be nge bo éyong ba kuma yeghe na Congo mam meté émo bi yen. É é so na asu be ye mia be ye mia dzô. Akiba.